tere taas, tänavu räägime juba täiesti tuttavas Malta kolmes. Senine generatsioon tuli välja 2013. aasta lõpus. Kuid nüüd on tehtud väike uuendus läbi tõesti välja silmaga, neid uuendusi näha tõesti väga raske. Ja rohkem pandigi rõhku tegelikult igasuguste ohutussüsteemide lisamisele ja tehast autot veel kaasaegsemaks siis. Disaini keel on endiselt Kodo ja Skyactiv tehnoloogia on endiselt üheks Mazda sümboliks, kuigi ka Skyactiv tehnoloogia on ka siin autos juba väga täiustatud ja palju parem siis. Ja kui tulles siis nende ohutussüsteemide juurde, siis on tal iActive Sense, mis kasutab kaameraid ja andureid, et ära tuvastada ohte. Samuti on tal kõik pimedal nurga andurid olemas ja siis ka tagant läheneva sõiduki hoiatussüsteem. Sõidureas püsimise abisüsteem. Uhked LED tuled, natukene niluvere ja tuled läinud siis natukene kihvtimaks. Mootorist pakutakse kahte ja ühte neist pakutakse ainult siis luupärale. See on siis 1,5 liitrine 101 hobujooline 6-käigulise manuaalkäigu kastiga bensiinimootor ja see on ainult luupärale ja luupära hinnad algavad 10 eurot alla 15 000 euro. Sees näeb ka kõik väga kihvt välja ja on olemas siis MCD multimeediasüsteem ja hästi kihvt spidomeeter, multifunktsionaalne rooliratas ja uhke nahksisu on saadaval siis luksuri varustustasemes. Nõrgemad varustused on Active, Premium ja Premium Plus, kuigi aga need on tegelikult väga täiuslikud juba, kuigi nahksisu on siis ainult luksuris. Kahetsooniline kliimaseade muidugi. Ja start, stop, süsteem ja käimale muidugi auto nupus. Ja ilus nahkisu. Teine mootor on siis see, mida pakutakse luupära paremate versioonidele ja sedaani kõikidele versioonidele. Selleks on 2-liitrine 120 hobujõuline 6-käiguline manuaal bensiinimootor. Neid pakutakse ka muidugi automaati ja 1,5-liitrise keskmine kütusekulu on 5,1 liitrit 100 km kohta ja 0-100 jõuad sellega 10,8 sekundiga. Siis 2-liitrisel keskmine kütusekulu on natukene suurem, ehk 5,6 liitrit 100 km kohta ja maksimum kiirus 198 km tunnis. Need päris rõipad mootorid, pole midagi ette heita. Kõike vajalike parameetrid saad vaadata MCD ekraanil. See on Mazda 3. Minimaalne uuendus, kuid auto on muutunud palju kihvtimaks tänu nendele uhketele süsteemidele. Ja tõesti, ma soovitan seda autot soojalt osta. Selle auto konkurentideks võiks olla Toyota Corolla ja Honda Civic ja ka Hyundai i30, mida eelmine nädal vaatasime. Meie kohtume teiega juba nädala pärast, kuid teie tutvuge selle nädala jooksul uue Mazda 3-ga Mazda müügisaalides.